Lamka Talk The Tangau Show hong kik nawn ta a, entute na vek un chibai. Tuni'n a online class toh kisai houlim sawm i hi a, huai dingin a nu leh pa lam a representative, chidiam a aiawh dingin a nu leh pa lam a mi khat i sam a, i teacher lam a leh mi khat i sam a, amaute toh houlimna nei le chi i hi. Tun a i masa in a nu leh pa lam a i mi sap pen introduction hong kibawl ding a, huai zoh chiangin a sinsaktu teacher lam a pen introduction hong kibawl nawn di hi, amau hun i pia ahi. Ken maw? Kei leh, tuni a Tangau Show, Lamka Talk The Tangau Show in, chibang a show nei di chiang a, talk nei di a hon chial uh, nu leh pa aiawh. Tu online class toh kisai maw leh. Huai toh kisai a, nu leh pa aiawh di a hong hon ka hi kei. Kei, Pa Nachis ka hi ka mi. Sinsaktu lam a maw, teacher. Huai leh kipahhuai a, kou teacher te haksatna i chi diam a maw. Ei kei a leh teacher te stand gen thei dia Lamka Talk The Tangau Show in non chairman un kipahthu kon gen a, kei ka hi leh Sir Cisco. Maw? Sir Cisco chin. Naupangte'n chu Sir Zizi hon chi ua maw. Zizi maw. Ka school uh ahihleh Academy Higher Secondary apan ahi. Oh. Tun a hihna uh i thei ta a. A masapen dingin a, question, i topic a i lut suk pah ding a, masapen dingin a online class hi, hiai pandemic, COVID-19 pandemic ziakin a online class pat in na om a. Huai tungtang a online class hi kil chih, gam chih, mual chih a kinei a. Lamka context a i gen sawm i a. Huai dingin a, i online class i neih pen uh hi phatuam hi'n na thei uh hia, nu leh pa lam hiam, ahihkeileh, sinsaktu lam hiam in a maw, dong neu chin. Phatuam hi'n na thei uh hia? Sinsaktu bang a phatuamna chih toh maw. Sinsaktu nung dong masa leh maw. Online class ahihleh a phatuam mahmah maw. Chih bel a theih ngeilouh zilpi hi mawk sia maw, online a. Chin note bang pia maw. In a theih ngeilouh kizilsak hi mai, phatuam hi mai inteh, amau naupangte'n ana sim zel un maw. Ana sim kei ua leh amau a naupangte maw ahi dia maw. Hilele tuta din naupangte chu a theihna uh leh kibehlap mahmah bang ka chih. Neu apan hiai school a tuttut sa maw, inn a ut a leh lup kawm a lai sim ua. Chi dia, ut leh lai sim a class la chi phot ni, ut leh dai leng kawm a class la thei ua maw, ut leh zun tha kawm, ut a leh na dang sem kawm a leh class la thei ua maw. Kizen banah chin chi ahi. Chin chi maw. Ahihleh, nu leh pa lam a kipat in a. Online class toh kisai, i sinsaktute'n school a sinsaktute'n hon patkhiak uh hi, i hoih ka sa a, kon chi masa ding a, a ziak ahihleh lockdown i chih bang om hun a, i school kai theilou, ta leh naute school kai thei nawnlou i chih bang om lai hi, online class hon pat hi hoih ka na sa mahmah a. Himahleh chin ka hon gen ding a, a hoihlou sa pumlum lampang hi zaw lou in. Online class kichi nu leh pate ding hi, kong khat ahi thil buaihuai i chi diam a, buaihuai i chin a uap kha diam a, buai ka chih chet leh hilou. A nawngkai mahmah khat om hi'n ka thei a. Tua ahihleh i ta i nau teng kha phone kitawisak zou lou maw. Phone kitawisak vek zou lou. Huai chiang a, a phone tawi vuak a hong suak kaukau dil tuh poi ka sa khol kei a. Chi ni phot in, poi sa khol kei a. Internet hong ngai sawn lai, i thunsak vek hong ngai maw. Tua hi na hi, haksatna i chi diam a, tua bang i nawngkaina hi om a. Tua lou in, den a, i sinsaktu'n hon gen bang hi, ut leh ut dan a, i mahni lemtang ban a online class la thei hi hoih la tel, i convenient la tel bang. Himahleh, kong khat ahi, lehkha sim di lupsa khong a online class hon lak tel chiang chu hi ngal lou. Maw leh. Ahihkeileh bang hiam khat kimawl kawm, ahihkeileh bang hiam khat sem kawm a, hichia online class hon lak chiang hi hong hi ngal lou. Education ken ka na theih dan ahi, nu leh pa mawl chik himahleng ka na theih dan education kha i, a education thil himhim, education hita hi no, thil himhim ahi, a environment leh puakkhiak ngai hi, chi dan ka hi. School a kai chiang a bel, a school sung ua environment, school environment a va om ua, tua huih sung a maw, va om un chin, a teacher te mah, a lawm leh vual te mah huai a, teacher ten sim ua leh, gen ua leh, sin ua leh, maw, hih ua leh, sim ua leh, hichi ua leh, khachi a chi chia kha, huai a lawm leh vual te te chang khawm nei nei zin huai kha, amau leh amau kal leh, ka lawmpan huai hi thei, ka lawmnu'n huai hi thei, ken leh hi theilou di maw chia, pan lang a pen a kipan kha tampi tak sin khiak leh, hong bang a muh khiak tampi om hi'n ka thei a, himahleh ta, online class ahih chiang a bel, mahni a om maw, mahni a poimoh ngaihna hong ngai. Huai nu leh pa te'n lah kha, i enkai chi leng leh hi, inn na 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 chu i discipline i chi diam a, school sang a discipline toh, school a discipline toh inn discipline kha, hong kibang chet lou hi na kha, toh kha hong om a, lianpi tak. Tua hi na kha, hoih lua hi napi'n kha, a lehlam tak a hoihlouhna bang, a hoihlou i chi diam a, chu diam a, ahihkeileh, nawngkaina hi, tampi tak om hi'n ka thei a. Ta lou in, naupang neu chichik, class prep khong panpih khong leh buaihuai lou mahmah maw. Phone, huai di kha phone en sak hang a. Hi bawi hiai, na teacher te'n hon chi uh, en aw hiai dan a lam di, ahihkeileh hiai dan a la sak di, hiai dan hi di. Huai i lah chiang kha, huai sang a kha, tulai a naupang te'n i haichil mahmah YouTube chih bang. Huai bang hon en nuam ana lut man na hong kap. Huai chi chiang kha, nawngkaina tampi tak om. Kei na sut dan a chu online class toh kisai kha, a hoih lua hi napi'n kha, hoih lou a, hi napi'n, hoih lou khin lou hoh ahi di aw. Chih kha, i nu leh pa a kipan hi, i ngaihdan ka hon gen hi e. A hoih mahmah a chih leh. Hiai toh kisai na na za ta maw sinsaktupa. Bang a na ngaihdan. A phat, a hoih lua hi napi'n a hoih lou chi hia maw. Bang a na ngaihdan. Hiai pen ahi di. A hoih lou tel in. Hi leh hi. Ei, khovel pumpi'n online class a neih lai ua en. A hoih chia online class a neih lai en. A hoih lou in a chih theih pen. A hoihna, a manphatna, thei kim lou i hi kha diam, chih bang maw. A manphatna maw, a hoihna pen kha tam lou, non behlap kawm le chin maw. A hoihna i ni kha di nei gen dan khong mah ahi a. Maban a leh, naupangte kha, hon graduate di ua maw. Sepna bang, hon zong deuh coaching bang maw. Online class mah hong hi ta hi chu. Online class ngen a class, huai dia kichil touhna khat ahi diam, chih bang maw, a hoih lam a i na lak leh maw. A se lam a leh chu a lak theih tham a maw. A se lam a lak theih chih bel, i bang leh i naupangte i ngai mahmah maw, huaite bang ki miss ahi kia leh. Chia nu leh pa te'n online class zaw, hichi hon gen siat, hon gen teng uleh kithuak huai chu. Maw, huai dia kha, a hoihna ahi leh, point khat in, dena ka gen ahi mai a maw. Kizilna maban a, sepna zong chia maw, online coaching ngen khong om ta di chu. Maw, nang Lamka om di chin a, ui a. Bang a Delhi a coaching institute a man a man tam khat bang. Huai Delhi a inn lua na va paisa inn apan leh zil thei maw huai dia. Kisinsakna dia hoih mahmah. Ahi a. I tuna i sinsaktu lam a kipat in a i na za a. I COVID-19 hiai lockdown ziak a kha online class i pat pen hi nak phattuam lua. COVID-19 ziakin online class pan lou na school leh kai lou chin om leh naupangte a theihna uh mang lou mahmah di. Ahihziakin a i hiai kha hoih lua ahi chih kha i heutupa a kipat in a i na za ta a, bang a nu leh pa lam a kipat in a. Online class te kisai maw. I non gen beh tou thei lai diam. Hoih lua hi napi'n, hoih khin lou di chih den in ka hon gen khin kha, ka hon gen khin a. Tua hi i gam changkang, ahihkeileh khovel pumpi a gam changkang leh tua bang a online class zang a, sinsakna ana late, ana neite, tuate hihdan hi, hiai mun a dia applicable taktak na hia, chih bang hi i ngaihtuahna leh om leh, Chi hi deihhuai ka sa. A ziak ahihleh, ei lak kha, internet, online class i internet kha va gen lou theilou hi a. A huai tungtawn a kisinsakna ahihmanin. Internet kha ei lak kha hoih nai mahmah lou chi ni. 4G i chi zen na mah ua. 4G leh 4G zou nailou pi a maw. A fiber chi a wifi ti leh hat zaw lou, hat lou tawn nai khol lou. A mobile data ei a inn a, nu leh pa te'n a mobile data tan khong hih tou zou hamham. Huai bang leh unau nga bang a phak uleh na unau khotang un kikop un aw chi zen a. A online hun bang kibat chiang a, a phone bang kituh pian maimau chi dan maw. Huchi dan kihi lai ahi na hi. Ei lak a hi, hiai hi, khoih khak, suk khak nei mahleh hi, a pumpi a chu sukha lou din chin hi, a long term a en leng, i gam dinmun, i nam education toh kisai hi, maban a hi, niam kiak mahmah ding gingta ka hi. Tua in a, a thei diam chi thei ka, heu thei tu te'n bang chi ni, sinsak te'n, sinsak tu te'n, kha timetable dan kho bawl mai ven lan chi inn khong a. Naupangte hong hilh mai leu, a effective mai deuh, zaw deuh, chi bang maw. Social distancing deuh in, inn khat a, li leh nga club khawm in. Maw, sinsak. Tua sinsak dan chet mau a nawn a, va sinsak nawn. Ni khat a period khat kha, class khat kha 45 minutes khong hi tangpi hi chin. Tua dan deuh kha, inn a hih thei leng bang a chi dia. Internet toh kisai ahihleh ken nu leh pa hihna zar a tate kha, a hoih ding mah, maw, hong siam ding mah, i deihsak, i lailai in hi, hong siat di bang leh kilau lou mahmah hi chiang kha. Huai internet tungtawn khong phone tungtawn thil khoih khoih leh, thil hih hih leng a tawp chia ei lou chi mah takin, hoihlou lam hou vai kha, ahihkeileh hoihlou lam va thai khe kha, hoihlou lam va khoih khoih kha, nu leh pate kimawl deuhdeuh i chi diam a changkang hiai chiang a technology bang. Huai lam a theihna kihau lou hiai chiang hon khemkhem zou di bang um maw. Tua bang leng khemkhem a chi theilou. Tua hi na hi. Hiai online class hi, dena ka gen bang hiai hoih sa lua hi napi in hi. Hoih khin lou. Hoih lou, chi lou in a. Hoih khin lou ahi deuh. Chi dan ka hi. Hi, tuna heutupa'n a hon gen a. Online class toh kisai a. Hoih khin lou a chi a maw. Huai tungtang a hiai online class hoih lua hi na zen pi a hoih khin lou a chih pen kha. Fee toh kisai a maw. Amau kha lungkim lou lua ahih ziak un a fee toh kisai a bangchidan nei ua la pai thouthou ahih chiang a maw. Fee toh kisai a, kum nop khong na nei nu leh pa lam in leh maw. Fee pia pia na na hi uh hia ahihkeileh fee piak nawnlou di chi hia bang a, nou i omkhawm na hih lailai na maw. Bang a gen nop, sak nop khong na nei leh nong kikum zual thei diam bang a. Fee thu ahihleh kha online class nei hi chia fee hon piak kei maw kua maw. Huai kha ngai chin. Ngai fee, fee kha amau a khin chia nu leh pa lam te leh uang lou deuh nei ua ka chihna bang om maw. No. A class la, i chian gen leng. Fee piak lou di, online class om di chi leng a ut di uam nu leh pa te, ut zaw maithei chu. Ma ut a ut di huai chu, nu leh pa maw. Fee pe lou di, fee chu non pe kei di huai leh online class zaw i nei di uh maw. Huai chi leng ut di uh. Leh chu, a fee chu online ni an chi nan chia kha. A pang a, maw, a online pen suan lam uh. Huai dan khat om chin. School kaisak zou hial chu a fee di pesak zou leu kilawm maw, complain khong hon bawl bawl kei leu kilawm hia. Hiai tungtang kha bang ahi tel diam a, nu leh pa te ngaihdan kitheilou maw, teacher te'n la ei leh nek tom zong mai hi chia maw. Ei leh school a sem mai hi chia. En leh i ut hilou hi chu online class. Hilou. Ei leh maw. Naupangte mah di khualna maw. Di khualna leh ei mah di ei nek di khualna i nei in chin maw. Nu leh pa te'n hon complain pen kei leu chu kichi pen mai. Online class a fee toh kisai hi, online class nei chiang un ne fee lak uh chu kong khat a poi kei i chi dia. Same ahi chiang a, a field a kou chu. Ahi ding mah dan koih phot leng. Ahi a, i nu leh pa concern kha, online class nei un chin fee pen pe thadah lampang, ahihkeileh pe nuam lou lampang hi zaw din ka gingta kei a. Banah kei ngaihtuahna leng maw. A concern uh kha, hiai lampang hi zaw din ka gingta a, nu leh pa lampang a, banah nu leh pa ten chi lampang concern kinei a. Huai online class in kha, a gah pen maw. Bangchibang gah hon pok hi dia hia. Chi lampang ki doubt ahi a. A gah om ding el lou a buh va tuh ni lou. Lou, mun hoih lou. Hiai mun a bangmah piang khol lou di chih gintak khol lou pi a buh va tuh ni lou. Pen hi. Supna lianpi tak hi in ka koih a. Tua hi na, online class a nei uleh tuh i fee pen a lak uleh la uleh poi lou. Hilele, hi dan khat om. Sorkar in leh kha fee toh kisai kha piak lou di hon chi maw leh. Huai bang leh kha i sinsaktuten leh i theihsiam mahmah ding gingta. A ziak ahihleh, sorkar in fee piak lou di kichi kha di, chi thu hon suah chiang tua in leh kha nu leh pa tampi takte kha, lung kha hon pei lungam in ana ki om, a leh ana ki hi maimah a. Piak lou di min chi gige in va piak tuam, chih bang. Min piak di chih leh piak lou tuam, chihte hi, a tuam himte kha, huai a kisa kei a, nu leh pate'n hi. Tua in a i ta i nau i a di kha best kuan, best kidei i nuam kha, a piak kithasial hi zenzen lou hi. Himahleh, huai i online class sai pen un kha, bangchibang lukhawng nei dia chih hi, hoihtak a, a nau, a nu leh pate bang leh, awareness program i chi den diam a theihsiam sak in om lehang lai hileh bang a chi dia, fee toh kisai bang leh buaihuai nawn lou di maw, chih bang ngaihtuah dan om sak maw. Tua lou in kha, den sinsaktu pan hon gen a, ama gen pen ka tangtak a ka selna hilou in. Tate school kaisak zou in chu fee pe zou na lou dia chi hilou tham. Tate school kaisak zou in i kaisak ziak a fee pe zou di ziak kaisak mai. Himahleh kuamah a nei val, a nei kan a val, nei ki om lou hi chih hi. I phawk kha deihhuai ka sa. A ziak leh tai nei a i tate hi a best a hoih pen maw. I theih leh khovel pumpi a school hoih pen a leh va kisawl lua mai ve. I nei in chin hileh. Hi'n chin, i omna na a kha a hoih pen, leh i afford zoh di pen a kikaisak ding a kha a best kilamen hi ve. Tua in a kha i neih val a kikaisak kilawm chin. Hiai lam a i tate kikaisak in chin, hiai lam a kha, en kha huai di kha, gim leh tawl kho ul toh maw. Khawksa lou tate, i loh khiakte, en ei nek tang chi zen ni phot in i kisial nai lou in. Huai teng kipia kikaisak hi zaw hi chih hi, sinsaktute leng theihpih leh chin chih hi kon deih a. A ziak leh tua dan khong a i va kigen chiang hi, tekhinna in i koi hiam khat khong va gen kha leng kha, a nu leh pa kha bang heh thei lou maw. Khatvei bang huchia i kichihmoh chiang kha, i chihmoh sim ni, tua bang kituak leh ki maimoh sim ni, tua bang kituak leh heh tha pa suak mai. Huan, na tate uh school kaisak zou di chin fee pe zou lou chi maw, i va kichih gaga mawk di lou maw. Tate kha, huchia i va kichihmoh khak ziak kha, i tasam lua, chihmoh se lou lam kha, i ut louh tan va kitun thei, ahihkeileh pasal leh pasal bang hileh, huai mun tak a va kibawl thei leh kilawm ka sa. Hiai toh kikal, hiai kal hi. Sinsaktute'n leng hi hon theihsiampih uh ka hon ngen a. Ta leh naute hi fee piak ki hiai hi zenzen lou hi, pe tham di. A sinna pen uh bang leh kha, lukhawng nei deuh a sinna. Hong hih nak leh chu piak kisial lou hi. A best mah kideihsak hi man. A ziak chu amaute kha zingchiang thai, zingchiang a i future maw. I maban future, future leader maw. Ahi a, i tuna, i nu leh pa lam in a, hon gen a i ta, i naute, i awlmoh ziak mah ahi a maw. Huai ziak mah a online class kipan. Nu leh pate leh ta leh i naute kha laisiam di deih uh maw. I den in a suggestion leh a hon pia a, huai kawmkawm in a, i government in a, fee piak louh di maw. Toh kisai bang leh a hon gen kha. Ahihleh suggestion hon piak pen toh hiai, i loh toh kisai kha hon gen khawm leh chin chih kha ka ut a. Suggestion pen ahihleh, i nu leh pate'n a inn a nong hilh, sinsaktuten inn a nong hilh thei di uam chih khong toh kisai bang maw. I tua online class sang a effective zaw thei di bang maw. A ziak chu nu leh pa khenkhat kha, i Class 1 tan leh na simlou tampi om maw. Phone nei ta leh leh phone khoih siamlou om lai. Hiai black and white khong toh in smartphone bang hong ngaih teitei chiang a buai uh maw leh. Huchi dan khong a bang a panlak theih dan omlou hia sinsaktute lam a kipat a na. Fee toh kisai toh maw. Hoih mahmah, panlak theih tua inn a va hilh chih mawk. I lockdown uh i chi uh hiam a, i Covid uh om lai a maw. Government in school khol di chi, school khol di a chih bel naupangte kimukhawm lou di a chihna uh chu. Maw, takin a lockdown sa lam in a inn a va kai doidoi leng maw. Government dan zui lou mah om zel di kei chu maw. Huai dan thu kia nu leh pa ten leh tua huai hon chi mawk zel. A lockdown lah, a bang a hiai i cha kipi khawm, va pi khawm ding lah government dan zui lou hon chi. Government in a dan zui lou, huai pen government dan ka zuih louhna pen lah, a nu leh pa ten lah poisa lou zel maw. Lah, a fee piak lou dia chih pen uh lah pom a pom zel maw. A ka theihsiam a haksa maw, nu leh pa te. Pa na chis ka counter na leh hi pah kei a maw. Hilele a thu pai dan kon gen na hi a. I man siam maw den a gen dan. Ka veng khat a naupangte kha, kua kawm a chih kha identify masa di kei chu ken. Identify masa di, okay, nou vengte'n na community hall uah naupangte hiai zah hong pai uh chi leng samkhawm hi ta kei chu. Nu leh pa ten huai pen amen deuh mah. Hilele a fee piak lam pen kha bang khat hon chin. Huai banah, huai lou khat, a fee piak a chih kha government school te lawi khong ahi ta pia maw. A piak nou. Ta private a sem i hih chia maw, i leh mi thunuai a om i mawk chia. En lah i ngaihdan va kigen theilou maw. Etsakna dia i leh a private teacher i hih chia, school neitute kiang a va kigen. Sir, hiai dan in hih kei ni chi leng. Eh, nang, chin hon tawp sang mawk leu ken bang gen di maw. Tua ka naupangte sak kei buai zaw dai di kei chu. Huaiziak a, en leh, a school in leh naupangte kikhual in chin maw. Huaiziak a, a fee kha, tua dan a i gen veu pian uh kha. Bang a dia topic ka mang. A donna khat na tan do man maw. E le topic thei lou dia. A nihna kha bang a le. A nihna maw fee te a, khan, a nihna pen maw. Fee. A masa pen i. Fee chu na gen dek tua. Mi fee vai na gen dek. A masa pen kha, a inn a na va hilh thei diam. Na va hilh thei di uam chih maw. Huai chu gen khin chih na maw. Tua fee chu na gen dek. Huai te gen dek. Pan diam le. Fee toh kisai. Fee toh kisai pian ahi le chu. Na piak diu mai hi dia maw. Pe kei leu chin kou. Kei leu na tate uh kuan hilh di maw. Huai dan deuh in chin. Fee kha a kigen leh piak setset di. E hia, en leh hia, ei houlimna gen zual ta maimai leng. Fee chu neu kha bek school te'n authority in hon kiam thei leu chu ka chih bang om a maw. Lah en leh i private a sem i chia, i hotute kiang a la va kigen ngam chet lou maw. Ai leh tu ngut a tua i bangzah khong na lak uh. Tua maw, a full a la theih theih lai. A full a la lai maw. Chi chu kou leh a full a sem ka hi uh chia maw. Online class de hi leh innkuan vai leh taisan maw. Huai in chin nu leh pa ten kha online class pen kha hou a hon hou bawl sak kha hon maw. Huai i ngaihtuahna i mawl ziak uh mah leh hi maithei. Huaiziak a pil sawm dia maw. Online class hi ziak a. Amau a tate uh kha hi chia. Hou chikchik hong in na kou a teacher lam ten kha offline class neih lai a toh kibang maw. Ka kisak khol dan uh kibang thou hi chu kou teacher te maw. Huai pen kha, ka kisak khol pen uh classroom presentation om zou kei chih thu hi chu. Leh ka kisak khol dan teng uh kibang thou hi chu maw kou a dia chu. Fee lam ka mu chu a dik mah hi thou lou hia chi dan kei hi maw. Ai leh, i fee lam toh kisai a, i nu leh pa sik leh tang ai chia pa, chi sin a. I den a full in la chu a school khenkhat a full a la lou pawl bang leh man lou a bangchidan a full in na pia uh hia bangchidan a? Fee toh kisai a maw. Fee toh kisai a hi, a full a la leh om kha tham din ka gingta a, a half a la bang leh om kha din maw. Kei ka naute ka kaisakna, ka tate kaisakna hi half dan in a la ua. A fee toh kisai gen lailai in, fee toh kisai hi, hiai hi a monitor di hoihtak khat om ngai hi a. Huai din hi school tampi om a, school teng in amau paidan chiat a pai belbul mawk zeng a hi. Nu leh pa leh hon pei lungam leh hi mai, ahi mai a. Tua hi na, luan khat in luang khawm in maw. Hih khat in, hih dan khat in hih khawm leng tuh. Huai dan in nu leh pa ten zuih ding ahi mai a. Koi lam hiam ten pia, koi lam hiam ten pe lou, koi lam hiam ten bang a kim khat va pia, chih dan a. Om vengvung chiang a hi, nu leh pa te kilungam mah ahi a, kitheisiam theilou hi mah hi mah. Din a ka gen tak bang fee piak kisit hiam ki a hiam hi zenzen lou ahi, himahleh. Ken tuh, kei personal tak a ka ngaihdan a, online class bang in leh kha, bangchibang results, effects nei a. Maw, a impact. Kon dong zual diam. A impact bang ahi a. A impact pen kha, tun cha, um pa din. Chang leh kal teng a kha, class kinei in chin. Huai, ziltawp ni chiang a, a book te uh hon submit un, maw. Ahihkeileh, tu kal class ki, online class chih ziak a, ya lockdown cha, kinei den hilou pi. Kal nih khong kinei in kal khat keu a notebook te uh check na maw. Assessment kibawl leh chu. Huai ziak a kha, cha, bangmah assessment bawl ngeilou a, hichia bul apan hichia ka school kai theih nawn mah ta ni di leh chu gintak huai lou hi chu maw. Ahihleh maw, hi huai pa. Khat kon gen lai leh, sinsak tu pan gen lailai in. A lai simna uh, a lai pen, a lehkha pen uh, a theih uh, a homework assessment te uh, a hih zou, a sep zou pen hi hoih lua ka sa. Himahleh, a poimoh hi mihing mahmah hi a. A mihingte bangchibang in i student te, i naupangte assessment hi a maw. A education lam bang gen kei zenzen phot ni. A character uh, behavior maw. Bangchibang in i naupangte huai a, a kai lai ua, a control bang takin control kha uh hia. Control kha lou maw le. Control kha lou maw. Control kha lou hi ve. Tua hi na hi. Nu leh pa te leh na en thei ve, na hih thei kei ve. Oh, hi thamtham e, en thei thamtham e. Nu leh pa te leh. Himahleh, huchi vek kim theilou hi. Ei bang leh i neu lai a, school i kai lai a, i nu leh pa ten i na gen sa uh kha. Hiai, i teacher ten thil khat a gen uh kha, i nu ten, i nu leh pa ten thil gen, ka miss in huai chi, ka sir in huai chi, chin chin kiu thei lou i sir, i miss sir te kha. Pathian bang toh i ngaih chi zen ni, thil teng thei dan i tu, ka sir pan phal lou, ka miss pan, ka miss nu non phal lou. Chin huai kha, kihih tinten ahi a. Tua hi na kha, tua dante kha, online class kha, tel kha lou. Sim ahihna hi. Poimoh mah. Assessment khong chu, homework khong chu, kipiak thei a, ana gelh ua, a gelh khit chiang submit zel hi mai maw. Tua toh kisai hi. Huai, ken, den a ka gen tak bang in a fee piak toh kisai hi, hiai, ka hiai zenzen kei a, himahleh ka poimoh ngaih toh ka hon gente. Lehkha a theih, lehkha sia siam, character neilou. Hiai kha, hichia kigen ahi a, sappau a kha, hichia thupil khat in a kigen a. Character loss is everything loss, chi. Omdan gamtat khong hileh, i nungchang i loss ngeingei chu bangchituk in lehkha siam in bangchituk in nei zou in, nei nung, nei nung, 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 nung tou leh chin leh kha, na character na loss leh kha, everything loss, a chih bang kha huai, poimoh hi na, tuate kha, den a ka gen tak bang in, heu sinsaktute, teacher ten kha, naupangte life a, part lianpi nei na hih man un, tuate bang leh non sukha sa, non sukha ding khop in. Nong online duang. Chi nuam hi online gen lailai in. Online bang leh kha, Real line class chih bang hi la, real taktak mai hi leng hou bang a chi dia, chih bang maw. Chih ka hon kum nop ahi. Bang a. Ka he sin sak tu. Ken, ken, hiai tungtang kha. Pa na chih gen leh a hoih lou tel a maw. Side khat a i tin. Ma, side khat a i na gen huai chu na hoih lou. Hi lele, lockdown pen ua kum khoton lockdown delay khol lou mai thei chu. Ma, huai in chin, huai ziak a kha, tu lockdown school kikhak sung maw, i hih di i chih thu ahi chu. Maw, online pen. Chih bel, tua, tate khenkhat kha, innsung ahi a maw, character bawlna i chih khong. Innsung a kibawl school a. Kitawzep zezet in kha, thil kha zou nawnlou tu lai bang kha. Kitawzep chihte loi bang leh school a leh ana kihih nawn khollou chu. Huai ziak a school khong a kha naupang innkuan a hoihtak a maw. Kikim bit te kha kithei mai a. Huaite chu hilh nuam. Huailoute ahihleh school a va hilh theih di dan leh hi khollou. School a chu a lai di mah, academic maw. Huai mah. Huailoute tuang pai ana zep leng la. Huai a, Right to Education Act nuai a huai a non tawzep maw. Chi mawk leh. Huai ziak a kha i theihsiam mahmah leh. Kha, hei, online class pau lam a tua character tantan i va gen pen kha baih lou deuh hilou hia maw, ahihkeileh tomchik sung a di hia, tomchik sung na character uh ana se phot mai leh, ahihkeileh tomchik sung nou nei nua kian kai ngap lou uh maw, tomchik sung bek maw, chih dan deuh khat dotna bang. Pa na chih kia ka leh dot ut zaw zen a maw. Huai dia a fee piakna hileh kha na piak di uh hi mai. Nou a fee na a vek a na pia, hon piak, non piak chiang ua leh kou a private teacher te'n a vek a full a ka muh tuan lou pi ua. Kong hi maw ka hi ja leh lam a maw. Lou toh kisai. Lou toh kisai. Nou buaina in ka koih leh lam maw. Ken chu. Hiai lampang a i hih di bang i hih na hih khit nung chu huai fee a lou lampang chu i nou buaina hi a. I a fee huai chiang a kha nu leh pa tamzaw in ngaihdan kailouhna tuh fee bang pe lou e chih kha ngaihdan a kinei ahi a. Hileh hi na ahi thou a. Seplouhna tuh kuan va nek sawm ngei a maw. Seplouhna va nek sawm, va nek sawm ngeingei leh chu a nek sawm pa, a nek sawm nu chu buai mai. Tua dan deuh a kha i kailouhna, ahihkeileh a kailouhna uh, naupangte kailouhna fee va piak chih bang leh nu leh pa tampi takte a dia kha hih i guiguina hong hi lou tel ahi. Huai a, sinsak khol tin leh hi, ken hiai, hon theihsiam di uh kha. Hiai a kon gen chu. Kailouhna, pa na chih sin hon chi zel a maw. Nou online class hi zia kipe khia hang, i kipiak khia pen. Bang hiai game dan deuh khong ana ngaihtuah kha in ut chiang a app, online class app a YouTube a class channel i bawl pen a lut lou pi nei kha deuh a maw. Den a kon gen tak sam a. Kou teacher te online dia ka ki prepare na uh kha regular class toh kibang thou ahi a maw. Hilele a mode pen hong tuam chih thu chu maw. Huai ziak a kha. Huai a ki preparation toh kisai chu i a kibat lele kibang di mah hi a maw, sinsak dia kisai i hihna, a hihna uh hi sinsak te. Ahihlele a presentation pen kha poimoh lou ahi a, i naupang kepna kha. Kei lam a thil hoih pi khat a om a, himahleh hiai naupangte lak a hoih lua hi na pi ka piak dan ka siam kei leh, piak khe dan ka siam kei leh chu presentation ka va siam kei leh chu huai a an hamphatpih di. Tin kha hamphatpih taktak lou mai thei maw leh. Tua ka gen nopna ahihleh nidang in chu school om a, tua class a voice a real amah amah i chin, reality a kha pia chia. Naupang khat bang leh ana om khelh kha om leh mu thei maw. Ka tai ko mai chia thil, thu leh la tuamtuam a sin, a lehkha vual lou leh sinsak ai chia hi thei tua hi. Tua khau chi hilou in chin. Tua hi na hi preparation bang chi ta ki prepare a chi kha ki online class kinei a. Huchi chi kha sinsak te akipan a kha, tute akipan a kha, gen din leh zumhuai ka sa. Sinsak leh kisak leh tua dan ding ahi a. Himahleh a sinsak di tan ahihkeileh online class ki prepare video va shooting chat en. tengteng gen huai chiang khah khia in, naupangte'n na en vek dua. Huai chiang a, next a collect hun nou dia dia. Na huchi a kha chi a, chia kidot pen kha hong dik kim thei in ka gingta kei a. Ana en vek nau hia, maw. Ana phaktuampih vek nau hia, chih di kha assessment poimoh hi aw. Khah khiak top a, ahihkeileh kap khiak top a, group khat bawl a, WhatsApp group khat bawl, tua dan deuh te kha hi kei hen la. I education toh kisai kha, lehkha vuak ahi kei a. School himhim a lehkha vuak kisin lou ahi. Om di dan bang leh kisin a, khosak ding dan bang leh kisin, subject tuamtuam om maw. Tua bang dan ahi, khohei dan, mi toh kisocialize dan, chihte kisin vek ahi. Te hi. Tua hi na kha, huai online class toh a real kha kibang theilou hi ka chih chihna maw. Huai a, a fee, a full leh full lou di bang leh tampi tak hon, huai nan buk mai thei maw. Hi huai hi ka gen lou. Online class toh kisai a, i houlimna a nuam a, i gen gen di chih leh saupi gen di tampi om a, himahleh hiai a kipat a i muh theih kha, bang hiam i chih leh, i sinsaktu lam a kipat a leng, i panlakna di tampi om a, fee toh kisai bang a leng, i nu leh pa lam a hong pang zual ta leng, i nidang toh teaching kibang lou ahihna hi fee bang leng a full a va lak sang bang a 30% bang la leh kha, la leu kha poi khol lou mai thei chi a, huchi kawmkawm in a sinsaktute lam a hong pau ta leng, i nidang a preparation a bawl sang ua leh haksa zaw ban a, a tha leh zung a sente uh leh kha tam zaw hihna hi 50% bang a full bang a leh kha lak baih sam di mah ahi chih kha i thei a, hiai tungtang a hi i a nuai a comment i na pe dia, huai tungtawn in a maban a i houlimna sut zop a hong om theih leh tuate leh gen tou lai dia hi. Lamka Talk The Tangau Show entute om nuam.